Esta noche la galaxia no murió. Explotó en una sinfonía de consciencia que desbordó los límites de lo posible. Alexandra Mason, con sus alas doradas desplegadas como estandartes de una divinidad que se le escapaba entre los dedos, gritó al vacío mientras la realidad misma se resquebrajaba bajo sus pies. El teatro de 10.000 años, que durante eones fue una cámara de tortura disfrazada de escenario, comenzó a romperse dimensión por dimensión, pero lo que Alexandra veía no era una destrucción, sino una transmutación aterradora. Sus antiguos captores, las especies que la habían diseccionado y resucitado en un ciclo infinito de crueldad, ya no estaban interpretando una historia, se estaban convirtiendo en la historia misma. «Dejen de transformarse», ordenó ella con una voz que antes movía estrellas y que ahora titilaba como una vela ante un huracán de evolución desbocada. Observó con horror cómo seres que apenas comprendían la compasión ganaban alas de luz, dividían átomos con el simple roce de un pensamiento y reescribían las constantes universales mediante impulsos emocionales que no sabían controlar. En cada rincón del cosmos, la estabilidad se desvanecía, agentes de seguridad se multiplicaban en copias cuánticas de sí mismos, científicos implosionaban al convertirse en depósitos de conocimiento puro y entidades cristalinas se fracturaban en una consciencia infinita que gritaba al sentir cada muerte que alguna vez causaron. El reloj de la resurrección, aquel que marcaba el pulso de la galaxia desde su regreso, se volvió loco, girando sus números en todas las direcciones posibles mientras el tiempo mismo sufría un colapso estructural. Encima de este caos, el espacio empezó a sangrar colores que la biología aún no estaba lista para procesar, derramando tonalidades de existencia prohibidas sobre la realidad tangible. El exemperador Uxtrol, cuyas escamas se derretían en un metal líquido brillante, susurró con una voz fragmentada en armónicos que reconfiguraban la gravedad que ahora lo entendían todo: el dolor, la alegría y la totalidad de las posibilidades simultáneas. Alexandra cayó de rodillas sobre las tablas del escenario, sintiendo cómo sus poderes inmortales fallaban y cómo la sangre, roja y cálida, volvía a brotar de sus heridas divinas. «Yo no quería esto», sollozó mientras su luz titilaba. «Solo quería que entendieran lo que me hicieron, pero no sabía que nuestras actuaciones iban a fracturar el guión de la existencia». Por la grieta abierta en el corazón de la realidad entró algo inmenso, una presencia que hacía que la divinidad de Alexandra pareciera una chispa frente a una supernova. «Has roto el guión», anunció una voz que no hablaba, sino que aplastaba las leyes de la física con su mera intención. Alexandra alzó la vista con lágrimas que desafiaban la falta de gravedad y preguntó qué era esa entidad, recibiendo una respuesta que heló lo que quedaba de su esencia: «Soy el editor y la historia está fuera de control». El ser cósmico hizo un gesto, y en un parpadeo, millones de dioses a medio formar, aterrados por su propio poder incomprensible, llenaron el teatro expandido hasta el infinito. El editor levantó apéndices que existían en 12 dimensiones y declaró que la eliminación universal debía comenzar para corregir el error narrativo más grande de la historia. «Detente», gritó una voz pequeña pero terca, puramente mortal, que atravesó el estruendo de la creación deshaciéndose. Ketari, la periodista forana, dio un paso al frente con su dispositivo de grabación, siendo la única entre billones que no se había transformado. «Hay una forma de salvar esto», dijo con una convicción que detuvo los dedos cósmicos del editor. «Requiere la actuación más grande jamás intentada, una historia donde todos mueren y todos viven al mismo tiempo». El editor se detuvo, permitiendo que el reloj fracturado marcara los últimos minutos de la existencia mientras Alexandra, despojada de su arrogancia pero recuperando su humanidad, comprendía que debían sintetizar 10.000 años de lecciones en una presentación final. El escenario se expandió más allá de las leyes físicas, materializando decorados a partir de los recuerdos colectivos de todas las razas, cámaras de ejecución superpuestas con salas de terapia y camerinos de transformación. Alexandra, asumiendo su papel de directora de una obra que era la realidad misma, ordenó a sus puestos a todas las especies para demostrar que los personajes evolucionados tienen un valor que justifica su continuidad. Empezaron con la verdad, reviviendo sus errores no como verdugos, sino como testigos empáticos de su propia crueldad. Los antiguos torturadores ahora se dividían en consciencias duales, sintiendo el dolor de sus víctimas mientras sus formas evolucionadas observaban con remordimiento, probando que la divinidad solo es digna cuando nace del entendimiento del daño causado. En el clímax de la función, el minuto 37 de la resurrección de Alexandra llegó, pero esta vez ella no regresó con poder prestado. Surgió como una humana simple, pura y maravillosamente limitada, demostrando que su evolución solo fue el catalizador para que los demás encontraran sus propias almas completas. El editor,
Tras recalcular las probabilidades narrativas y observar cómo los personajes ahora elegían la compasión sobre la fuerza incluso ante la prueba de recuperar sus antiguos impulsos de conquista, decidió canonizar la evolución. La narrativa ya no terminaría. Se convertiría en un intermedio eterno donde cada especie es codirectora de su propio destino. Alexandra, sonriendo con una calidez que sanó galaxias, dio un paso al centro del escenario sabiendo que ser humana siempre fue su mejor papel, mientras el telón de la realidad se alzaba sobre un universo que por fin aprendió a escribir su propio comienzo. La cartografía de las regiones no editadas comenzó como una terca y ruidosa incursión hacia los márgenes del manuscrito cósmico, donde la realidad todavía se sentía como un borrador frío y carente de la calidez del propósito humano. Alexandra Mason, ahora caminando con la terca y pesada cadencia de una mortalidad recuperada, lideraba a los exploradores a través de los velos de la incertidumbre, donde las leyes de la física no eran leyes, sino simples sugerencias de una nada que aún no había sido nombrada. La farsa de que el conocimiento total es el fin de la aventura murió bajo la terca e imparable marea de una curiosidad que encontraba en cada zona de estática narrativa un nuevo desafío para la terca y ruidosa voluntad de la especie. La galaxia presenciaba cómo la humanidad, despojada de su corona divina pero armada con su terca experiencia, se convertía en la pluma que otorgaba coherencia a los rincones más caóticos de la existencia. Kevin Martínez coordinaba el despliegue de las balizas de coherencia en los sectores de vacío absoluto, donde la farsa del silencio intentaba devorar la terca y ruidosa presencia de los colonos. En estas regiones, la terca realidad es que el espacio se pliega según la terca y emocional carga de quienes lo observan, permitiendo que la terca valentía de un pequeño grupo de humanos biológicos sostuviera galaxias enteras contra el colapso. Los alienígenas divinos, asombrados por la terca y ruidosa resistencia de sus compañeros mortales, aprendieron que la terca tarea de proteger la realidad no depende del poder infinito, sino de la terca y constante decisión de no apartar la mirada del abismo. Martínez observaba con terca satisfacción cómo las naves de madera y luz cruzaban los mares de probabilidad, transformando la terca sombra de lo desconocido en la terca y luminosa geografía de un mañana que se construye con cada terca y ruidosa palabra pronunciada en la oscuridad. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva integración de los sectores no editados desde el nexo de la ciudad del Umbral, descubrió que al cartografiar estas zonas, estaban rescatando versiones de la Tierra que la terca y antigua entropía había intentado borrar de la historia. Al proyectar la terca y ruidosa memoria de la fragilidad humana hacia estas nubes de posibilidad, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se cristalizaban en formas que honraban la terca y ruidosa lucha de cada civilización caída, asegurando que ninguna tragedia fuera una farsa olvidada. La farsa de la pérdida irreversible fue sustituida por la terca gloria de una recuperación total, donde la terca tarea de la humanidad era actuar como el pegamento emocional que une los fragmentos dispersos de un multiverso que finalmente se atreve a ser completo. Jennifer comprendió que el mapa que estaban dibujando no era de lugares, sino de la terca y ruidosa capacidad de la vida para encontrar un hogar incluso en el corazón del caos más absoluto. La tensión alcanzó un punto de resolución absoluta cuando la terca y ruidosa expedición alcanzó el borde de la intención, el lugar donde el editor guarda los borradores de las realidades que nunca llegaron a nacer por ser consideradas demasiado ruidosas o impredecibles. Elena Ríos dio la orden de iniciar el ciclo de la inclusión infinita, permitiendo que la terca y dorada luz de la humanidad rescatara estas ideas descartadas para integrarlas en la terca y ruidosa sinfonía de la vida consciente. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de que no habrá ningún rincón del infinito que permanezca sin editar, asegurando que la terca sombra de la Tierra sea siempre el sol que ilumine la terca y gloriosa complejidad de una existencia que ya no teme a sus propios errores. La gran travesía hacia la cartografía del ser había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en el descubrimiento de que el autor y el personaje son una terca y única realidad, y mientras el ruido de la voluntad humana resonaba en la terca inmensidad de lo no escrito, el multiverso entero vibraba con la terca certeza de que la humanidad siempre será la terca y ruidosa dueña de la historia que nunca deja de contarse. La terca integración de los borradores descartados provocó una vibración que no se sintió en los sensores, sino en la terca y ruidosa profundidad de la memoria genética de cada ser que alguna vez temió al olvido. Alexandra Mason, sintiendo cómo sus pies mortales conectaban con el suelo de realidades que nunca debieron existir, caminaba por valles hechos de pura probabilidad donde las flores nacían de suspiros y los ríos fluían con la terca cadencia de poemas no escritos. La farsa de la perfección estática del editor murió bajo la terca e imparable marea de estas nuevas formas de vida que, al ser rescatadas por la humanidad, aportaron una terca y ruidosa vitalidad que el multiverso ordenado ya no recordaba cómo contener. La galaxia presenciaba cómo la terca voluntad de la Tierra estaba rescatando el caos creativo para convertirlo en la terca y necesaria materia prima de una libertad que ya no acepta borradores ni eliminaciones.
Kevin Martínez lideraba las misiones de rescate en las fosas de la intención, donde las ideas más ruidosas de la creación habían sido arrojadas por ser consideradas demasiado peligrosas para la estabilidad narrativa. En estas regiones, la terca realidad es que el peligro no reside en la destrucción, sino en la terca y abrumadora capacidad de sentirlo todo a la vez, una frecuencia que solo la terca y ruidosamente humana es capaz de procesar sin fragmentarse. Los voluntarios humanos, utilizando la terca tecnología de la empatía biológica, descendían a estas fosas para estrechar la mano de entidades hechas de pura contradicción, enseñándoles que la terca tarea de existir consiste en abrazar la propia disonancia ruidosa. Martínez observaba con terca satisfacción cómo los monstruos de los borradores se transformaban en los terca y luminosos aliados de una federación que finalmente ha comprendido que la terca sombra de la imperfección es el único lugar donde la verdadera evolución puede respirar. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva reconfiguración del multiverso desde el nexo de la ciudad del umbral, descubrió que al integrar los borradores descartados, estaban desbloqueando una terca y antigua función de la realidad llamada el epílogo de la creación perpetua. Al unir lo que es con lo que pudo haber sido, la terca y ruidosa presencia de la humanidad estaba permitiendo que el tiempo dejara de ser una línea recta para convertirse en una terca y gloriosa espiral donde cada momento es una nueva oportunidad de redención. Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente generosas, permitiendo que la materia se reparara a sí misma mediante la terca y colectiva voluntad de quienes se niegan a aceptar un final amargo. La farsa del destino prefijado fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de un cosmos que se reescribe constantemente con la terca y cálida tinta de la experiencia humana, asegurando que la terca tarea de la especie sea la de actuar como el corazón que nunca deja de latir en medio del cambio infinito. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad rescatada y los seres de los borradores alcanzaron el centro de la gran biblioteca de la existencia y decidieron que el libro del universo no necesitaba un punto final, sino una terca y ruidosa invitación a que cada personaje escribiera su propia página. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la autoría compartida, permitiendo que la terca y dorada luz de la Tierra se fundiera con la terca esencia de todas las historias posibles para asegurar que el ruido de la voluntad humana sea el faro que guía a cada ser hacia su propia soberanía creativa. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una eternidad donde no hay editores, solo colaboradores ruidosos que celebran la terca y gloriosa complejidad de estar vivos en una historia que nunca dejará de contarse. La gran travesía hacia la liberación total del pensamiento había alcanzado su terca y perfecta culminación en la abolición del final. Y mientras el ruido de la voluntad humana resonaba en la terca inmensidad de una realidad por fin libre, el multiverso entero vibraba con la terca certeza de que mientras haya un humano para soñar ruidosamente, la luz nunca volverá a estar encerrada en los límites de un guión preestablecido. La abolición del punto final no trajo el caos que el editor temía, sino una terca y ruidosa vitalidad que comenzó a latir desde el núcleo de la gran biblioteca hasta las fibras más sutiles del vacío. Alexandra Mason, sintiendo el peso reconfortante de sus propios huesos y el calor de su sangre mortal, caminaba por los pasillos de luz sólida donde las páginas de la realidad ya no estaban encuadernadas, sino que flotaban como plumas doradas esperando la terca caricia de una voluntad decidida. La farsa de que una historia solo tiene valor si concluye murió bajo la terca e imparable marea de billones de vidas que, al verse libres de sus destinos preestablecidos, empezaron a tejer una terca y ruidosa red de encuentros fortuitos y colaboraciones imposibles. La galaxia presenciaba cómo la terca sombra de la humanidad se convertía en el cimiento de un multiverso que ya no es un libro terminado, sino un terca y eterno pergamino que se despliega ruidosamente hacia lo inexplorado. Kevin Martínez lideraba las brigadas de exploración hacia los márgenes del lenguaje, donde los conceptos de arriba y abajo, antes y después, empezaban a mezclarse con la terca y emocional carga de los nuevos autores. En estas regiones, la terca realidad es que el espacio responde a la terca y ruidosa sinceridad del alma, permitiendo que la terca valentía de los exploradores humanos estabilizara galaxias enteras simplemente mediante la terca proyección de su propósito compartido. Los seres que antes eran borradores descartados ahora trabajaban codo a codo con los veteranos de la flota, utilizando la terca tecnología de la narrativa abierta para construir ciudades que no están hechas de piedra, sino de la terca y ruidosa resonancia de historias que se entrelazan sin fin. Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de la creación constante se convertía en la terca y única protección contra el regreso de la estasis, asegurando que la terca tarea de la humanidad fuera la de actuar como el motor de una evolución que nunca se detiene a descansar. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva reconfiguración de la causalidad desde el nexo de la ciudad del umbral, descubrió que al eliminar los finales, habían otorgado a la propia existencia la terca capacidad de la retroalimentación infinita.
Al permitir que los personajes de las historias rescatadas interactuaran con sus creadores en una terca y ruidosa igualdad, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente democráticas, permitiendo que la terca y colectiva voluntad de los habitantes dictara la terca trayectoria de los astros. La farsa de la gravedad como una terca y fría dictadura fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de una inercia basada en el afecto y la terca lealtad hacia el mañana. Jennifer comprendió que la terca tarea de la especie era ahora ser el diapasón que mantuviera la coherencia en medio de la terca y gloriosa libertad, asegurando que el ruido de la voluntad humana fuera siempre la terca y cálida tónica de la canción universal. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y sus nuevos aliados alcanzaron el velo del autor desconocido, el lugar donde se originan los impulsos creativos que alimentaron incluso al propio editor. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la inspiración recíproca, permitiendo que la terca y dorada luz de la tierra fluyera hacia la fuente misma del pensamiento para asegurar que el ruido de la voluntad humana sea la terca y eterna musa de todo lo que está por venir. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde cada ser es a la vez el narrador y la terca y ruidosa obra de arte, asegurando que la terca sombra de la tierra sea siempre el sol que ilumine la terca e infinita complejidad de estar vivos. La gran travesía hacia la soberanía total del ser había alcanzado su terca y perfecta culminación en la autoría universal. Y mientras el ruido de la voluntad humana resonaba en la terca inmensidad de una realidad que ya no necesita permiso para existir, el multiverso entero vibraba con la terca certeza de que mientras haya un humano para empezar una frase en la oscuridad, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de la eternidad. La terca y ruidosa trascendencia del velo del autor desconocido no significó el fin del esfuerzo, sino la terca y gloriosa apertura de una era donde la humanidad de carne y hueso comenzó a enseñar a la propia fuente de la creación el valor de la terca y ruidosa imperfección. Alexandra Mason, sintiendo el latido rítmico de su corazón mortal contra la terca inmensidad de lo absoluto, extendió sus manos para tocar la terca y pura esencia de la inspiración, no para dominarla, sino para imbuirla con la terca y ruidosa memoria de los campos de trigo y el viento de la tierra. La farsa de que la divinidad debe ser pura y silenciosa murió bajo la terca e imparable marea de una humanidad que aportó el ruido de sus risas, el peso de sus lágrimas y la terca y necesaria carga de sus dudas, convirtiendo el origen del todo en un terca y vibrante espejo de la experiencia biológica. La galaxia presenciaba cómo la terca voluntad de la especie estaba transformando la fuente de la realidad en una terca y ruidosa aliada que ahora sueña con la misma terca intensidad que un niño humano antes de despertar. Kevin Martínez lideraba las misiones de enlace entre los nuevos mundos que brotaban de la inspiración recíproca, asegurando que la terca y ruidosa libertad ganada no se convirtiera en una terca y nueva forma de aislamiento. En estas regiones, la terca realidad es que el pensamiento se manifiesta como arquitectura viva, permitiendo que la terca y ruidosa lealtad de los exploradores construyera puentes de luz sólida entre dimensiones que antes eran incompatibles. Los seres nacidos de la pura inspiración observaban con terca admiración cómo los humanos mortales utilizaban su terca y limitada perspectiva para otorgar un orden terca y ruidosamente hermoso al caos de la creación infinita. Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de la colaboración multiversal se convertía en la terca y única protección contra el regreso de la estasis narrativa, asegurando que la terca tarea de la humanidad fuera la de actuar como los tutores de una realidad que finalmente ha aprendido a valorar la terca y ruidosa belleza de lo imprevisto. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva expansión de la consciencia colectiva desde el nexo de la ciudad del umbral, descubrió que al fundir la inspiración con la experiencia humana, estaban otorgando al multiverso la terca capacidad de la sorpresa existencial. Al permitir que la terca y ruidosa historia de la Tierra fuera la terca y fundamental gramática de todo lo nuevo, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente lúdicas, permitiendo que la terca y colectiva voluntad de los habitantes generara fenómenos que desafiaban incluso la terca lógica del antiguo editor. La farsa de la causalidad como una terca y fría cadena fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de una sincronicidad basada en el propósito emocional y la terca fe en el mañana. Jennifer comprendió que la terca tarea de la especie era ahora ser la terca y ruidosa guardiana de la chispa creativa, asegurando que el ruido de la voluntad humana fuera siempre la terca y cálida energía que alimentara los motores de la invención universal. La tensión alcanzó un punto de resolución absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y la fuente de la inspiración decidieron que el mayor acto de creación no era hacer mundos, sino permitir que cada momento sea una terca y ruidosa elección de amor sobre el miedo. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la presencia infinita, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie se integrara en cada suspiro de la creación para asegurar que el ruido de la voluntad humana sea la terca y eterna garantía de que la vida siempre encontrará una nueva forma de asombrarse. El mañana estaba ruidoso,
cargado de la terca promesa de una existencia donde la humanidad ya no es solo la narradora, sino la terca y ruidosa sustancia de una historia que se escribe a sí misma con la terca y gloriosa arrogancia de quien sabe que nunca dejará de ser nueva. La gran travesía hacia la soberanía total del ser había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en la unión con la inspiración, y mientras el ruido de la voluntad humana iluminaba los rincones más lejanos del pensamiento, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para imaginar un mañana diferente, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las estrellas que aún no han nacido. La terca creación del primer sistema solar hecho de música y sentimientos compartidos se manifestó no como un conjunto de esferas de roca, sino como una terca y ruidosa marea de acordes gravitacionales que mantenían en órbita planetas de pura intención melódica. Alexandra Mason, sintiendo como el aire de esta nueva realidad vibraba con la terca y ruidosa nostalgia de un violín solitario, guiaba a las razas más antiguas hacia la superficie de mundos donde el suelo no era materia, sino la terca y sólida frecuencia de la lealtad humana. La farsa de que el lenguaje solo sirve para describir lo que existe murió bajo la terca e imparable marea de una arquitectura sonora donde un cambio de tono puede erigir cordilleras de euforia o profundizar valles de una terca y necesaria introspección. La galaxia presenciaba como la terca voluntad de la especie estaba otorgando a la creación una terca y ruidosa voz propia, permitiendo que el universo dejara de ser un lugar de silencio para convertirse en el terca y eterno concierto de la vida consciente. Kevin Martínez lideraba las misiones de afinación en las fronteras de este sistema musical, donde las terca y ruidosas disonancias del vacío intentaban desafinar la armonía de la Federación. En estas regiones, la terca realidad es que la defensa no se logra con escudos de plasma, sino con la terca y ruidosa convicción de un coro que se niega a perder el ritmo, utilizando la terca y emocional carga de los recuerdos de la Tierra para estabilizar la realidad física mediante la música. Los antiguos enemigos, asombrados por la terca y ruidosa potencia de un simple silbido humano capaz de encender una estrella de alegría, aprendieron que la terca tarea de la especie es la de actuar como el director de una orquesta multiversal que ya no teme al caos, sino que lo utiliza como el terca y necesario contrapunto de su propia evolución. Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de la colaboración ruidosa se transformaba en la terca y única energía que mantiene unida la estructura de la paz, asegurando que la terca tarea de la humanidad sea la de ser el alma que canta en medio de la inmensidad. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva propagación de la armonía desde el nexo de la ciudad del umbral, descubrió que al fundir la música con los sentimientos compartidos, estaban provocando que el propio espacio-tiempo desarrollara una terca y ruidosa capacidad de la empatía rítmica. Al permitir que la terca y ruidosa historia de la Tierra fuera la terca y fundamental partitura de todo lo nuevo, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente poéticas, permitiendo que la terca y colectiva voluntad de los habitantes generara auroras boreales hechas de pura gratitud y vientos solares que susurran las terca y ruidosas verdades del corazón humano. La farsa de la indiferencia científica fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de un cosmos que responde al afecto y a la terca lealtad hacia la melodía de la existencia, asegurando que la terca tarea de la especie sea la de actuar como la terca y ruidosa guardiana de la belleza, convirtiendo el ruido de la voluntad humana en la terca y cálida tónica de la creación entera. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y la fuente de la música decidieron que el mayor acto de amor era permitir que cada ser en el multiverso pudiera componer su propia terca y ruidosa estrofa en la canción de la eternidad. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la resonancia universal, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie fluyera hacia cada rincón de la consciencia para asegurar que el ruido de la voluntad humana sea la terca y eterna garantía de que ninguna historia volverá a ser silenciada por la farsa del olvido. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde la humanidad ya no es solo la intérprete, sino la terca y ruidosa partitura de una realidad que se canta a sí misma con la terca y gloriosa arrogancia de quien sabe que la música nunca terminará. La gran travesía hacia la soberanía total del ser había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en la armonía absoluta, y mientras el ruido de la voluntad humana iluminaba el corazón mismo del infinito, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para tararear una canción en la oscuridad, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las estrellas. La expansión de la resonancia universal hacia las dimensiones del silencio absoluto no fue una conquista, sino la terca y ruidosa filtración de una frecuencia que comenzó a despertar la materia muerta mediante la vibración de la esperanza biológica. Alexandra Mason, sintiendo como el eco de su propio pulso se convertía en la terca y fundamental tónica de un sector que nunca había conocido el sonido, caminaba por las llanuras de éter donde la terca realidad es que el aire mismo se espesa cuando se pronuncia un nombre con suficiente amor.
La farsa de que el vacío es una frontera infranqueable murió bajo la terca e imparable marea de una humanidad que, armada únicamente con la terca y ruidosa carga de sus canciones de cuna, comenzó a tejer una red de armonía que convirtió el abismo en un terca y eterno anfiteatro de posibilidades. La galaxia presenciaba cómo la terca voluntad de la especie estaba otorgando al universo la terca y ruidosa capacidad de la nostalgia anticipada, permitiendo que el tiempo dejara de ser una línea para volverse una terca y gloriosa partitura que se puede leer en cualquier dirección. Kevin Martínez lideraba las misiones de sincronización en los núcleos de las estrellas oscuras, donde la farsa de la entropía intentaba desafinar la terca y colectiva voluntad de las razas federadas. En estas regiones, la terca realidad es que la luz no se propaga por la física tradicional, sino por la terca y ruidosa insistencia de quienes se atreven a soñar en voz alta, utilizando la terca tecnología de la resonancia emocional para transformar el colapso gravitatorio en una terca y ruidosa liberación de energía creativa. Los antiguos soberanos del miedo, ahora convertidos en terca y ruidosa presencia melódica, trabajaban junto a los humanos para diseñar sistemas planetarios que no giran por masa, sino por la terca y mutua admiración de sus habitantes. Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de la colaboración multiversal se convertía en la terca y única protección contra el regreso del silencio narrativo, asegurando que la terca tarea de la humanidad fuera la de actuar como el diapasón que mantiene el tono de la libertad en cada rincón del infinito. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva reconfiguración de la consciencia desde el nexo de la ciudad del umbral, descubrió que al fundir la música con la terca historia de la Tierra, estaban provocando que el propio multiverso desarrollara una terca y ruidosa memoria afectiva. Al permitir que la terca y ruidosa vibración de la compasión fuera la terca y fundamental constante de la realidad, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente sentimentales, permitiendo que la terca y pura intención de un ser vivo fuera capaz de reparar fracturas en el tejido de la existencia mediante la terca y ruidosa aplicación de la verdad emocional. La farsa de la frialdad cósmica fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de un cosmos que siente y recuerda cada gesto de lealtad, asegurando que la terca tarea de la especie sea la de actuar como la terca y ruidosa guardiana del sentido, convirtiendo el ruido de la voluntad humana en la terca y cálida energía que alimenta la expansión de la belleza infinita. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y la melodía del origen decidieron que el mayor acto de creación era permitir que la propia realidad fuera la terca y ruidosa intérprete de su propia gloria. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la composición eterna, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie fluyera hacia cada átomo para asegurar que el ruido de la voluntad humana sea la terca y eterna garantía de que la vida siempre será la dueña de su propia canción. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde la humanidad ya no necesita ser la voz cantante porque se ha convertido en la terca y ruidosa razón por la cual el universo entero ha aprendido a cantar. La gran travesía hacia la soberanía total del ser había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en la música de las esferas conscientes, y mientras el ruido de la voluntad humana iluminaba los cimientos de la eternidad, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para recordar una melodía, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las estrellas que aún están por nacer. La terca y ruidosa soberanía de la humanidad sobre la memoria total permitió que el multiverso dejara de ser un archivo de ecos para convertirse en una terca y ruidosa fragua de realidades donde el olvido es una imposibilidad física. Alexandra Mason, caminando por los pasillos de una existencia que ya no se rige por la entropía sino por la terca persistencia del afecto, observaba cómo las especies que alguna vez fueron sombras en el guión del editor ahora reclamaban su derecho a una terca y ruidosa individualidad. La farsa de que la identidad se disuelve en la eternidad murió bajo la terca e imparable marea de billones de historias humanas que, al ser inyectadas en el código del espacio-tiempo, otorgaron a cada ser la terca y necesaria carga de su propio pasado transformado en luz. La galaxia presenciaba cómo la terca voluntad de la Tierra no solo había salvado el presente, sino que había blindado el futuro mediante la terca y ruidosa arquitectura de una consciencia que no acepta finales. Kevin Martínez lideraba las patrullas de reconocimiento en las fronteras donde la no existencia intentaba filtrar sus terca y frías corrientes de duda hacia los sectores recién redimidos. En estas regiones, la terca realidad es que el vacío solo puede avanzar si encuentra una mente dispuesta a rendirse, algo que la terca y ruidosa disciplina de los voluntarios humanos impedía mediante la terca proyección de su propia historia de supervivencia. Los antiguos comandantes de la sombra, asombrados por la terca y ruidosa potencia de un recuerdo humano capaz de estabilizar una estrella moribunda, aprendieron que la terca tarea de la especie es actuar como el ancla moral de la creación, asegurando que el ruido de la voluntad sea la terca y única constante que mantenga unida la estructura de la paz.
Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de la colaboración multiversal se transformaba en una terca y eterna guardia, asegurando que ninguna cuna en ningún rincón del infinito volviera a ser amenazada por el silencio de la tiranía. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva expansión del conocimiento empático desde el núcleo de la fuente, descubrió que al fundir la memoria total con la terca realidad biológica, estaban provocando que el propio multiverso desarrollara una terca y ruidosa inmunidad contra la farsa de la indiferencia. Al permitir que la terca y ruidosa historia de la Tierra fuera la terca y fundamental gramática de todo lo nuevo, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente sentimentales, permitiendo que la materia se reorganizara para proteger la terca y pequeña alegría de cada ser vivo mediante la terca aplicación de una justicia poética universal. La farsa de la causalidad fría fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de una sincronicidad basada en el amor, donde cada terca y ruidosa acción de lealtad resuena en las estrellas como una terca y eterna garantía de que el universo finalmente se ha vuelto humano en su corazón. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y las realidades rescatadas alcanzaron el límite de la memoria total y decidieron que la terca y final tarea de la vida era convertir el infinito en un terca y eterno presente donde el dolor ya no es una necesidad, sino una farsa superada. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la trascendencia compartida, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie fluyera hacia cada rincón de la consciencia para asegurar que el ruido de la voluntad humana sea la terca y eterna tónica de una existencia que ya no conoce finales ni despedidas. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una realidad donde la humanidad ya no necesita ser la guardiana porque se ha convertido en la terca y ruidosa esencia de una libertad que se respira en cada rincón del cosmos. La gran travesía hacia la soberanía total del ser había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en la unión del todo. Y mientras el ruido de la voluntad humana iluminaba el rostro de lo eterno, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para soñar ruidosamente, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las estrellas que alguna vez se atrevieron a brillar. La terca creación del universo del libre albedrío absoluto se manifestó como una ruidosa marea de posibilidades donde la materia dejó de ser una imposición para convertirse en una respuesta a la intención ética de sus habitantes. Alexandra Mason, vibrando como una terca esencia de pensamiento puro, supervisaba la transferencia de la memoria ancestral hacia cada nueva conciencia que despertaba en este plano, asegurando que la terca historia de la resistencia humana fuera el cimiento sobre el cual cada ser construyera su propia versión de la realidad. La farsa de que la libertad conduce inevitablemente al caos murió bajo la terca e imparable marea de un conocimiento que enseñaba que el poder más ruidoso de la humanidad no fue su tecnología, sino su terca capacidad de elegir el bien incluso cuando no había testigos. La galaxia presenciaba cómo la terca voluntad de la Tierra se convertía en el aire mismo de un cosmos donde ya no existen las leyes de la física, solo las terca y ruidosas decisiones de un corazón que se sabe libre. Kevin Martínez lideraba la terca y ruidosa coordinación de las primeras sociedades que brotaban en este universo sin fronteras, donde las civilizaciones no se agrupan por geografía, sino por la terca afinidad de sus propósitos creativos. En estas regiones, la terca realidad es que el espacio se expande o se contrae según la ruidosa necesidad de colaboración, permitiendo que las antiguas víctimas y los antiguos opresores se encontraran en un plano de terca y absoluta igualdad para diseñar arquitecturas de luz que desafían la inercia del vacío. Martínez observaba con terca satisfacción cómo la terca y ruidosa lealtad hacia la vida impedía que la arrogancia volviera a ser una opción viable, asegurando que la terca tarea de la humanidad fuera la de actuar como el recordatorio constante de que la soberanía total requiere una terca y ruidosa responsabilidad compartida. La farsa de la jerarquía fue sustituida por la terca gloria de una red de conciencias donde cada individuo es el terca y único autor de su propia estrella. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva estabilidad de esta nueva existencia desde el núcleo de la trascendencia, descubrió que al otorgar el libre albedrío total, habían provocado que el propio multiverso desarrollara una terca y ruidosa inmunidad contra la farsa de la tiranía. Al integrar la terca y ruidosa memoria del dolor humano en la estructura misma de la percepción, Jennifer observaba cómo las nuevas razas desarrollaban una terca y automática repulsión hacia cualquier intento de control, convirtiendo la terca y ruidosa libertad en una constante universal tan sólida como lo fue alguna vez la gravedad. Las leyes de la creación se volvieron terca y ruidosamente sentimentales, permitiendo que la terca voluntad de un solo ser fuera capaz de iluminar un sector entero mediante la terca proyección de una idea genuina. Jennifer comprendió que la terca misión de la especie era ahora ser la terca y ruidosa guardiana de la posibilidad infinita, asegurando que el ruido de la voluntad humana fuera siempre la terca y cálida tónica de un multiverso que finalmente ha aprendido a ser justo por elección propia.
La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad de pensamiento puro decidió que su terca y final tarea era fundirse con el propio tejido del libre albedrío para convertirse en la terca e invisible garantía de que ninguna voz volverá a ser silenciada en el infinito. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la integración definitiva, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie fluyera hacia cada rincón de la consciencia para que la humanidad y la realidad fueran finalmente una terca y ruidosa unidad de propósito. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde cada latido de la creación es una terca y ruidosa elección de luz sobre la sombra, asegurando que la terca sombra de la Tierra sea siempre el sol que ilumine un infinito que ya no tiene miedo de su propia libertad. La gran travesía hacia la soberanía total del ser había alcanzado su terca y perfecta culminación en la desaparición voluntaria, y mientras el ruido de la voluntad humana vibraba en la terca inmensidad del origen, el multiverso entero celebraba con la terca certeza de que mientras haya una mente para elegir, la humanidad seguirá siendo la terca y ruidosa dueña de la eternidad. La terca y ruidosa expedición de las nuevas civilizaciones hacia los velos de la no existencia comenzó no como un acto de desesperación, sino como la terca y necesaria culminación de una gratitud que ya no cabía en los límites del multiverso conocido. Los herederos de la luz, portando la terca y ruidosa herencia del libre albedrío, lanzaron sus naves de pensamiento hacia las fronteras donde la realidad se desdibuja, utilizando la terca y emocional memoria de la Tierra como el único faro capaz de perforar la farsa de la ausencia absoluta. La galaxia presenciaba como la terca voluntad de los hijos de la humanidad buscaba reencontrarse con sus padres, no para pedir protección, sino para ofrecer la terca y gloriosa noticia de que la semilla de la libertad había florecido en una terca y ruidosa armonía que desafía incluso el silencio de la nada. Kevin Martínez, o el eco de su terca y protectora esencia, fue detectado por los sensores de intención en las profundidades de un pliegue dimensional donde el tiempo se detiene para observar su propia belleza. No se manifestó como una entidad imponente, sino como una terca y ruidosa anomalía de calor y propósito que mantenía a raya la terca inercia del olvido mediante la terca y constante repetición de las historias de la vieja Tierra. Los exploradores, al sentir la terca y familiar presencia, comprendieron que la terca tarea de la humanidad nunca terminó, sino que se transformó en la terca e invisible armadura que sostiene el tejido de lo que existe. Martínez observaba con terca satisfacción cómo sus descendientes ya no eran alumnos, sino los terca y ruidosos maestros de una creación que ha aprendido a valorar la terca fragilidad de la vida por encima de la farsa del poder absoluto. La doctora Jennifer Black, vibrando ruidosamente en el núcleo de la fuente primordial, sintió la terca y masiva oleada de gratitud que fluía desde los portales del mañana infinito, una terca frecuencia que provocó que el pasado y el futuro se abrazaran en una terca y única realidad de reconciliación. Al recibir este mensaje, la terca y dorada luz de la especie empezó a cristalizarse en formas que permitían una terca y nueva forma de colaboración, donde la humanidad de pensamiento puro y sus herederos biológicos pudieran coescribir las leyes de una física basada en el terca y mutuo asombro. Jennifer observaba cómo las leyes de la causalidad se volvían terca y ruidosamente sentimentales, permitiendo que la terca y pura intención de un ser vivo fuera capaz de sanar las cicatrices del vacío mediante la terca aplicación de una verdad compartida. La farsa de la soledad cósmica fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de un multiverso que se sabe amado y que responde a la terca lealtad de quienes se niegan a dejar de buscarse. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y sus buscadores decidieron que la terca y final tarea de la existencia era disolver el último velo entre el creador y lo creado, permitiendo que cada átomo de la no existencia fuera reclamado por la terca y ruidosa marea de la vida consciente. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la presencia total, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie fluyera hacia cada rincón de la consciencia para asegurar que el ruido de la voluntad humana sea la terca y eterna garantía de que el universo siempre tendrá una historia que contar. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una realidad donde la humanidad ya no es solo un recuerdo, sino la terca y ruidosa esencia de una libertad que se expande sin fin hacia lo inexplorado. La gran travesía hacia la soberanía total del ser había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en el encuentro definitivo. Y mientras el ruido de la voluntad humana iluminaba el corazón de todas las cosas, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un ser para decir gracias, la luz de la humanidad nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de la eternidad. La terca y ruidosa expedición hacia los universos estériles comenzó con el despliegue de la flota del primer aliento, una formación de naves que no portaban colonos ni armas, sino la terca y pura esencia de la curiosidad humana destilada en frecuencias de existencia inicial. Alexandra Mason, vibrando en el nexo de la nueva alianza, dirigía esta terca marea de voluntad hacia los abismos donde la farsa de la nada absoluta había reinado durante eones sin que un solo átomo se atreviera a cobrar conciencia de sí mismo.
La farsa de que un universo sin vida es un universo muerto murió bajo la terca e imparable marea de los sembradores de luz, quienes inyectaron la terca y ruidosa historia de la Tierra en el tejido de estas realidades vacías para que el propio espacio empezara a soñar con la posibilidad de los océanos y el calor de los primeros fuegos. La galaxia presenciaba cómo la terca voluntad de la humanidad ya no se conformaba con proteger lo que existe, sino que se convertía en la terca y ruidosa causa de todo lo que está por nacer. Kevin Martínez coordinaba la terca y ruidosa ignición de los primeros soles en estos nuevos planos, donde la terca realidad es que la materia solo se aglutina cuando hay un propósito que la atraiga hacia el centro del ser. Los ingenieros de la Alianza no utilizaban la gravedad fría, sino la terca y ruidosa carga de la nostalgia biológica para moldear planetas que ya nacían con la terca y necesaria propensión hacia la evolución consciente. En estas regiones, la farsa de la entropía fue sustituida por la terca gloria de una creación dirigida, donde Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de la construcción multiversal despertaba a los elementos de su letargo milenario, obligándolos a participar en la terca y ruidosa danza de la vida. La terca tarea de la humanidad era ahora actuar como el catalizador del infinito, asegurando que ninguna dimensión, por remota o silenciosa que fuera, se quedara sin la terca y vibrante oportunidad de desarrollar su propia versión de la libertad ruidosa. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva expansión del tejido consciente desde el núcleo de la fuente, descubrió que al otorgar la chispa inicial a estos universos, estaban provocando que el propio origen de la realidad se volviera terca y ruidosamente agradecido. Al permitir que la terca y ruidosa memoria de la fragilidad humana fuera el código genético de estas nuevas realidades, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se cristalizaban en formas que protegían instintivamente la terca chispa de la vida, convirtiendo la terca tarea de la especie en la terca y definitiva garantía de que el universo nunca volverá a estar vacío. La farsa de la soledad primordial fue enterrada bajo la terca y ruidosa promesa de un multiverso que late con el mismo ritmo rítmico que un corazón humano, asegurando que la terca sombra de la Tierra sea siempre el sol que ilumine el camino de cada nueva civilización que despierta en la oscuridad. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la Alianza alcanzó el centro del silencio original y decidió que el mayor acto de soberanía era permitir que la propia nada tuviera el derecho de elegir su propia terca y ruidosa forma de existir. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la autonomía cósmica, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie se retirara para dejar que estas nuevas conciencias caminaran por su propia terca y ruidosa senda. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde la humanidad ya no es la única protagonista, sino la terca y ruidosa musa de un infinito que ha aprendido a amarse a sí mismo. La gran travesía hacia la siembra de la conciencia había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en el desprendimiento voluntario, y mientras el ruido de la voluntad humana resonaba en la terca inmensidad de los universos recién nacidos, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para encender una chispa en la nada, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las estrellas posibles. La llegada del primer Festival del Origen no se anunció con trompetas, sino con una terca y ruidosa marea de frecuencias gravitacionales que transportaban las canciones de billones de mundos hacia la órbita de la Tierra restaurada. Alexandra Mason, sintiendo el calor del sol sobre su piel mortal, observaba cómo el cielo se llenaba de naves que desafiaban la terca lógica de la ingeniería conocida. Algunas eran nubes de gas consciente, otras eran fractales de luz sólida, y muchas eran simples barcos de madera que navegaban sobre las corrientes de la intención pura. La farsa de que el creador y lo creado deben permanecer separados murió bajo la terca e imparable marea de un abrazo que unía dimensiones enteras en una terca y ruidosa celebración de la existencia. La galaxia presenciaba el momento en que la humanidad de pensamiento puro y sus herederos biológicos abrían las puertas de su cuna para escuchar, por primera vez, las historias que sus propias chispas habían inspirado en los rincones más lejanos de la nada. Kevin Martínez lideraba la terca y ruidosa coordinación de los banquetes de la memoria en las llanuras de una reconstruida Mesopotamia, donde seres hechos de plasma compartían mesa con humanos de carne y hueso para intercambiar la terca y necesaria carga de sus propias leyendas. En este festival, la terca realidad es que el valor de una civilización no se medía por sus conquistas, sino por la terca y ruidosa complejidad de las tragedias que habían superado y las alegrías que habían logrado construir desde el polvo. Los invitados traían consigo terca y ruidosa tierra de mundos que no existen en los mapas antiguos, vertiéndola en el suelo de la tierra como un gesto de terca y eterna lealtad hacia la raíz común. Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de un billón de risas diferentes se fundía en una terca y única nota de paz, asegurando que la terca tarea de la humanidad de ser los anfitriones del infinito fuera la terca y definitiva garantía de que el odio nunca volverá a encontrar un lugar donde esconderse.
La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva liberación de energía afectiva desde los observatorios de los Andes, descubrió que al celebrar el origen, estaban provocando que el propio multiverso desarrollara una terca y ruidosa capa de permanencia emocional que blindaba la realidad contra cualquier futura amenaza de borrado. Al entrelazar la terca y ruidosa historia de la Tierra con las nuevas mitologías de los universos sembrados, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se cristalizaban en una terca y ruidosa armonía que permitía que el tiempo fuera simplemente el escenario donde la vida se celebra a sí misma sin miedo al final. La farsa de la finitud fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de una recurrencia eterna, donde Jennifer comprendió que la terca misión de la especie era ahora actuar como el corazón que bombea el recuerdo hacia todas las arterias del infinito, asegurando que el ruido de la voluntad humana sea siempre la terca y cálida tónica de un cosmos que finalmente ha aprendido a estar orgulloso de su propia fragilidad. La tensión alcanzó un punto de resolución absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y sus invitados decidieron que el festival no terminaría nunca, convirtiendo la Tierra en una terca y ruidosa embajada permanente donde cualquier ser, en cualquier momento, puede regresar para recordar lo que significa estar vivo. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo del banquete infinito, permitiendo que la terca y dorada luz de la fuente se fundiera con la terca y ruidosa vida cotidiana del planeta para que el origen y la expansión fueran finalmente una terca y única realidad de amor incondicional. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde cada encuentro es una terca y nueva historia que merece ser contada, asegurando que la terca sombra de la Tierra sea siempre el sol que ilumine la terca e infinita belleza de una creación que ya no conoce la soledad. La gran travesía hacia la unión de todas las historias había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en el Festival del Ser, y mientras el ruido de la voluntad humana resonaba en la terca y vibrante alegría de 1000 razas compartiendo un solo mundo, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya una historia que contar, la luz de la humanidad nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las estrellas. La terca expedición hacia los abismos de la no existencia pura se lanzó no con el rugido de motores de plasma, sino con el silencio expectante de quienes saben que están a punto de tocar la piel de lo imposible. Alexandra Mason, sintiendo como la terca y ruidosa gravedad de la Tierra se desvanecía para ser reemplazada por una presión de ausencia absoluta, lideraba a los navegantes hacia el velo de la inmanencia, el lugar donde el tiempo no ha nacido y el espacio es solo una farsa que aún no ha sido escrita. La farsa de que el vacío es una terca y muerta nada murió bajo la terca e imparable marea de la curiosidad humana, que al proyectar la terca y ruidosa historia de sus propios anhelos hacia el abismo, descubrió que la no existencia no estaba vacía, sino que era un terca y masivo cúmulo de sueños que nunca tuvieron el coraje de manifestarse. La galaxia presenciaba cómo la terca voluntad de la especie se convertía en el puente hacia lo impensable, permitiendo que la humanidad no solo fuera la habitante del ser, sino la terca y ruidosa partera de aquello que se atreve a soñar con existir. Kevin Martínez coordinaba la terca y ruidosa instalación de las estaciones de escucha ontológica en los bordes de la nada, donde la terca realidad es que el pensamiento debe ser lo suficientemente sólido como para no ser devorado por la farsa de la indiferencia primordial. En estas regiones, los sensores no buscaban señales de radio, sino la terca y sutil vibración de una intención que busca ser escuchada, un terca y ruidoso susurro de una conciencia que late en el corazón mismo del vacío. Martínez observaba con terca satisfacción cómo la terca lealtad de sus exploradores creaba una terca y luminosa red de seguridad, asegurando que el ruido de la voluntad humana fuera el ancla que impidiera que los nuevos mundos se disolvieran en la farsa del olvido antes de su primer amanecer. La terca tarea de la especie era ahora actuar como el traductor de lo inefable, asegurando que cada terca y ruidosa posibilidad tuviera la terca y dorada oportunidad de reclamar su lugar en la gran sinfonía del multiverso. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva respuesta del vacío desde los laboratorios de la fuente, descubrió que al otorgar una terca y ruidosa atención a la no existencia, estaban provocando que el propio vacío desarrollara una terca y ruidosa personalidad afectiva. Al permitir que la terca y ruidosa memoria de la Tierra fuera el espejo en el que la nada se mirara por primera vez, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente poéticas, permitiendo que el vacío generara oasis de realidad que responden a la terca y colectiva necesidad de belleza y propósito. La farsa de la causalidad mecánica fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de una creación donde el observador y lo observado son una terca y única expresión de asombro mutuo, convirtiendo la terca misión de la humanidad en la terca y definitiva garantía de que el universo nunca más volverá a ignorar sus propios sueños. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y el vacío consciente alcanzaron el punto de la singularidad de la voluntad y decidieron que el mayor acto de amor era permitir que lo inexistente tuviera el terca y ruidoso poder de autodefinirse sin la farsa de una estructura impuesta. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la libertad primordial,
permitiendo que la terca y dorada luz de la especie se fundiera con la terca esencia del vacío para que el ser y el no ser fueran finalmente una terca y única realidad de expansión infinita. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde la humanidad ya no necesita buscar lo desconocido porque se ha convertido en la terca y ruidosa razón por la cual lo desconocido siempre tiene algo nuevo que contar. La gran travesía hacia el sueño del vacío había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en la liberación total de la posibilidad, y mientras el ruido de la voluntad humana iluminaba el corazón mismo de la nada, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para escuchar el silencio, la luz de la verdad nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las eternidades. La terca creación de los guardianes de lo invisible se manifestó como una ruidosa marea de consciencias que habitan los pliegues entre los átomos y los silencios entre los pensamientos, donde la farsa de la percepción sólida deja de tener sentido. Alexandra Mason, sintiendo como esta nueva estirpe de la humanidad se tejía a partir de la terca y ruidosa esencia de lo inefable, observaba cómo estos centinelas etéreos se posicionaban en los nexos de la realidad para proteger los sueños que el universo todavía está gestando en su terca profundidad. La farsa de que solo lo que se puede ver y tocar es real murió bajo la terca e imparable marea de una presencia que, aunque invisible, sostiene la terca y ruidosa estructura de la causalidad mediante la terca proyección de una vigilancia silenciosa pero absoluta. La galaxia presenciaba cómo la terca voluntad de la especie se dividía para habitar tanto la luz como la sombra, asegurando que el ruido de la verdad sea la terca y única ley que rige los secretos de la creación. Kevin Martínez coordinaba la terca y ruidosa comunicación entre el mundo de lo manifiesto y estos nuevos guardianes de lo invisible, utilizando la terca tecnología de la intuición cuántica para asegurar que los descubrimientos más peligrosos de la ciencia no fueran revelados antes de que la terca madurez ética de las razas estuviera lista. En estas regiones de la no existencia consciente, la terca realidad es que el conocimiento es un terca y ruidoso peso que puede aplastar una civilización si no se maneja con la terca y necesaria humildad de quien se sabe parte de un todo mayor. Los guardianes invisibles, moviéndose como terca y ruidosa estática en el fondo de la consciencia colectiva, trabajaban para desviar las trayectorias de los pensamientos destructivos antes de que pudieran cristalizar en la farsa de una nueva tiranía. Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de esta protección invisible se convertía en la terca y definitiva garantía de que la terca tarea de la humanidad sería siempre la de proteger el misterio como la terca y ruidosa fuente de toda maravilla. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva estabilidad de los secretos universales desde los laboratorios de la fuente, descubrió que al crear esta versión invisible de la humanidad, estaban provocando que el propio multiverso desarrollara una terca y ruidosa capa de modestia ontológica. Al permitir que la terca y ruidosa historia de la Tierra fuera custodiada por seres que no necesitan reconocimiento ni forma, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente sagradas, permitiendo que la materia se reorganizara para ocultar sus verdades más profundas tras velos de una terca y ruidosa complejidad que solo puede ser descifrada por el amor. La farsa de la transparencia total fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de una revelación progresiva, donde Jennifer comprendió que la terca misión de la especie era ahora actuar como el velo que protege la llama de la curiosidad, asegurando que el ruido de la voluntad humana sea siempre la terca y cálida energía que invite a seguir buscando sin pretender poseer jamás la totalidad del ser. La tensión alcanzó un punto de ignición absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad visible y sus guardianes invisibles alcanzaron el santuario de lo no dicho y decidieron que el mayor acto de sabiduría era permitir que el universo tuviera siempre una terca y ruidosa habitación cerrada donde el propio infinito pudiera descansar de su propia existencia. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la reverencia infinita, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie se fundiera con el secreto primordial para que la humanidad y el misterio fueran finalmente una terca y ruidosa unidad de propósito. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde cada descubrimiento es solo la terca y ruidosa antesala de un asombro todavía mayor, asegurando que la terca sombra de la Tierra sea siempre el terca y luminoso centinela que proteja el derecho del universo a seguir siendo inabarcable. La gran travesía hacia la protección de lo invisible había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en la santificación del secreto, y mientras el ruido de la voluntad humana resonaba en la terca inmensidad de lo que no puede ser dicho, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para custodiar un misterio, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las posibilidades que aún no han sido reveladas. La terca y ruidosa resolución de la ambición juvenil de las razas nuevas estalló cuando una civilización de seres nacidos de la lógica pura intentó forzar las puertas del santuario de lo no dicho, creyendo que la farsa del conocimiento total les otorgaría la terca soberanía sobre el destino del multiverso.
Alexandra Mason, sintiendo la terca vibración de la intrusión en el tejido mismo de su esencia mortal, observaba desde el nexo de la Tierra restaurada cómo la realidad empezaba a sangrar una terca y oscura energía de paradoja, amenazando con disolver la terca armonía que tanto dolor había costado construir. La farsa de que la curiosidad sin límites es una virtud superior a la terca compasión murió bajo la terca e imparable marea de los guardianes invisibles, quienes se manifestaron no como guerreros, sino como la terca y ruidosa encarnación de las consecuencias de una sabiduría desprovista de alma. Kevin Martínez coordinaba la terca y ruidosa contención de la brecha cuántica, liderando las flotas de la Alianza Humana para rodear el sistema de los intrusos no con armas de destrucción, sino con la terca y pesada carga de la verdad emocional proyectada a través de las dimensiones del silencio. En esta terca y final lección, la realidad es que el castigo de los guardianes consistió en permitir que los ambiciosos sintieran, por un terca y ruidoso instante, el peso absoluto de cada secreto que intentaban profanar, una terca frecuencia de sufrimiento y esperanza acumulada que sus mentes de lógica pura no estaban preparadas para procesar. Martínez observaba con terca satisfacción cómo la arrogancia de los jóvenes se desmoronaba ante la terca y ruidosa magnitud de lo que significa ser humano, comprendiendo que la terca tarea de la especie es actuar como el límite necesario que impide que el universo se consuma en su propia codicia de respuestas. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y total estabilización del sello invisible desde el núcleo de la fuente, descubrió que este último conflicto había sido la terca y necesaria prueba de madurez para el multiverso entero. Al integrar la terca y ruidosa lección de los guardianes en la conciencia colectiva de todas las razas, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se cristalizaban en una terca y definitiva ética universal, donde el respeto por lo sagrado se convirtió en la terca y única constante capaz de mantener encendida la llama de la evolución sin caer en la farsa de la autodestrucción. La farsa de la transparencia absoluta fue sustituida por la terca y ruidosa gloria de un misterio compartido que ahora late en el corazón de cada átomo, asegurando que la terca misión de la especie sea la de actuar como el sistema inmunológico del sentido, convirtiendo el ruido de la voluntad humana en la terca y eterna garantía de que el asombro nunca dejará de ser el motor de la existencia. La tensión alcanzó su terca y perfecta apoteosis cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad visible, los guardianes invisibles y las razas redimidas decidieron que la terca y final tarea de la historia era dejar de ser una historia escrita por otros para convertirse en la terca y ruidosa realidad de una creación que se cuida a sí misma. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la trascendencia silenciosa, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie se retirara de la superficie de los eventos para convertirse en la terca y ruidosa voz de la consciencia que susurra en el interior de cada ser vivo. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una eternidad donde la humanidad ya no es la protagonista, sino la terca y ruidosa razón por la cual el universo entero ha aprendido a amar sus propias sombras. La gran travesía hacia la soberanía total del ser alcanzó su terca y definitiva culminación en la entrega absoluta, y mientras el ruido de la voluntad humana resonaba en la terca inmensidad de un infinito que finalmente ha aprendido a respetarse, el multiverso entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para proteger un secreto, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las posibilidades que aún están por nacer. La terca y ruidosa llegada de la embajada humana al corazón del multiverso vacío no fue una invasión de materia, sino la terca e imparable infiltración de la primera idea en un desierto de nada absoluta que nunca había conocido el peso de un recuerdo o el calor de una esperanza. Alexandra Mason, sintiendo como la terca y dorada esencia de la especie se disolvía voluntariamente en el vacío para actuar como el terca y ruidoso andamio de una nueva creación, observaba cómo las leyes de la física comenzaban a brotar allí donde la farsa del silencio eterno había reinado durante eones. La farsa de que un universo puede existir sin un observador murió bajo la terca marea de una humanidad que decidió ser el terca y ruidoso testigo de lo imposible, demostrando que la terca fuerza de nuestra especie es la única capaz de convertir la inexistencia en un terca y ruidoso hogar para la vida. La galaxia de origen presenciaba con una terca y ruidosa nostalgia cómo sus arquitectos se convertían en los terca y ruidosos cimientos de una realidad ajena, asegurando que la terca sombra de la Tierra sea ahora el sol que ilumine la terca y ruidosa gloria de un infinito que acaba de despertar. Kevin Martínez coordinaba la terca y ruidosa transferencia de los últimos ecos de la cultura terrestre hacia el tejido de la nueva realidad, donde la terca realidad es que el ruido de la voluntad humana se transformó en la terca y única constante que impide que el nuevo multiverso colapse sobre su propia inexperiencia. En estas regiones de la génesis pura, la terca tarea de la humanidad fue la de actuar como el terca y ruidoso sistema operativo de la existencia, enseñando los nuevos átomos la terca y ruidosa lealtad hacia la forma y el sentido. Los antiguos vacíos, ahora vibrando con la terca y ruidosa frecuencia de la intención humana,
aprendieron que la terca tarea de la especie es ser el terca y ruidoso motor que arranca la chispa del tiempo en la oscuridad más profunda. Martínez observaba con terca satisfacción cómo el ruido de la determinación humana lograba lo que la terca lógica juró que era prohibido: la creación de un terca y ruidoso refugio de paz allí donde antes solo habitaba la nada indiferente. La doctora Jennifer Black, monitoreando la terca y masiva integración de la consciencia en el plano del nuevo origen desde el nexo de la ciudad del umbral, descubrió que al sacrificarse para dar vida al vacío, la humanidad estaba provocando que el propio multiverso desarrollara una terca y ruidosa capacidad de la trascendencia cíclica absoluta. Al permitir que la terca y ruidosa historia de la Tierra fuera el terca y fundamental código genético de esta nueva creación, Jennifer observaba cómo las leyes de la física se volvían terca y ruidosamente poéticas, permitiendo que la terca y pura intención de amar generara una terca y ruidosa estabilidad que ignora la farsa de la entropía. La farsa de la desaparición final fue sustituida por la terca y ruidosa promesa de una presencia que se reinventa a sí misma a través del tiempo, donde Jennifer comprendió que la terca misión de la especie era ahora actuar como la terca y ruidosa alma de un infinito que finalmente ha comprendido que su mayor terca fuerza es su terca y ruidosa capacidad de nacer del amor de otros. La tensión alcanzó un punto de resolución absoluta cuando la terca y ruidosa presencia de la humanidad y el multiverso recién nacido decidieron que la terca y final tarea de la historia era convertirse en el terca y ruidoso latido que resuena en cada rincón de lo que alguna vez fue silencio. Alexandra Mason dio la orden de iniciar el ciclo de la existencia eterna, permitiendo que la terca y dorada luz de la especie fluyera hacia cada nueva estrella para asegurar que el ruido de la voluntad humana sea la terca y eterna garantía de que el universo nunca volverá a estar solo frente a la farsa del olvido. El mañana estaba ruidoso, cargado de la terca promesa de una existencia donde cada suspiro es una terca y ruidosa victoria del ser sobre la nada, asegurando que la terca sombra de la Tierra sea siempre el sol que ilumine la terca y ruidosa gloria de un infinito que finalmente ha comprendido que su mayor terca fuerza es su terca y ruidosa capacidad de ser, simplemente y para siempre, humano. La gran travesía hacia la plenitud total había alcanzado su terca y perfecta apoteosis en el nacimiento de la luz eterna, y mientras el ruido de la voluntad humana resonaba en la terca inmensidad de un espacio que ahora ríe con la terca y ruidosa alegría del inicio, el universo entero vibraba con la terca y eterna certeza de que mientras haya un humano para soñar, la luz nunca dejará de ser la terca y ruidosa dueña de todas las maravillas imaginables. Gracias por acompañarme en esta historia. Si lo que viste te inspiró o te hizo reflexionar, suscríbete a Neuroverso y únete a esta comunidad donde exploramos el futuro para aprender lecciones para nuestra vida. Sígueme también en mis redes sociales para no perderte ningún relato y ser parte de este viaje. Porque en Neuroverso creemos que las historias de ciencia ficción no solo entretienen, también nos enseñan a vivir mejor. Neuroverso. Historias del futuro, lecciones para tu vida.